palju ruumi ja vastab paremal äärel. Kastis kolm meest Tammekal. Dobrovski seal vastas ja tagumisse posti pull, milline tõrje! Ja Koskel oleks selle mängu väga kindlasti napilt ära otsustanud Tammeka kasuks, aga super tõrje Nõmmelt. Kuidagi reaktsiooniga suutis selle rusika sinna vastu panna ja nurgalöök Tammekale. Põhimõtteliselt värava joonet toob selle palli üle lati. Tuletab mulle meelde ühte David Seamani tõrjet kunagi Inglismaa karikavõistlustel, mis on aastaid hiljemgi väga legendaarne, aga Koskor jas siis nüüd 4-1, kuigi siin võib öelda, et natukene ei tal ehk õnnest puudu, et see pall väravasse ei läinud. Koskor tegi kõik väga hästi, et nii-öelda ennetas kaitsetes.